Eble vi neniam aŭdis paroli pri komandlinia interfaco, kara spektanto, sed la flavulo ja sciis, kiel tuj uzi ĝin por refoje fari la demandojn de sia nuna metafizika angoro. Li volis scii, kie kaj kiu li estas. Do li tajpis. Ŝajnis, ke la uzanto de tiu komputilo havis sian propran dosierujon, en la komputila lingvo oni diras sian hejmon, kaj tiu nomiĝis Mario. Mario. Ĉu tio ankaŭ estis la nomo de la uzanto? Kompreneble jes. La flavulo demandis al si, ĉu eblas, ke Mario fakte estas mia nomo? Kaj li respondis, mi ne memoras tion, sed kial ne? Bone, ekde nun kaj ĝis malapruvo, mi nomiĝos Mario. Poste la flavulo volis, por tiel diri, vidi la komputilan pejzaĝon. Estis nur unu dosiero, kaj nenio pli. Kaj tiu dosiero eĉ ne apartenis al li, tiel ke li ne povis ĝin legi. Li forgesis pri ĝi kaj provis trovi siajn kutimajn programajn ilojn. Bone, esis cio cion bona computilisto bezonas por labori. La captito, ecde nun ni povos nomi lin Mario, forlasis la comandlinian interfacon cae reiris al la 12 pictogramoi. Li conis prescao ciun inter ili. Sen esperi multe, li provis la retnavigilon, sed ne, kiel li antaŭvidis, tio ne povus aliri al la interreto. Pro scrupulo li ankaŭ provis la retposta programo. Sed anstataŭ la 3000 kutimajn rubmesaĝojn, li havis nur unan bonvenan leteron. Tiaj postaĵoj plej ofte tute ne valoras, sed tiu almenaŭ ebligis al li vidi la detalojn de sia identeco. Ŝajnis, ke lia kompleta nomo estis Mario Neĉjo.